بسم الله الرحمن الرحيم. Arkan Rohingya Muslim Channel fúnoiya bái bondú ól ar ma bóinain ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Rashid Ahmadi. History kitab Arkan o Borma aur Rohingya Musalmanon ki Sarguzisht. Yani Arkan Borma ar Rohingya Musolman ólor history ól. Ei kitab ibár part nombor 3 loiyóre abar onorar hédmotor mazé añí házir óiyi. Aijja hotá solibó de Ruhang, Ruang, Ruangore Ruang kiyólla hoó. Ruang cóor, Ruangor elaka, Ruangor thiañ boruna fán, en hoitó. Ei Ruangore Ruang kiyólla hoó, yiánor hotá loiyóre cúru óibo. Lofzó Ruhang history kitab ólor mazé lekédde, ibá lofzó Raham ottún bodoli óiyore Ruhang óiye de. Ei lofzó Raham ibá Rahamiya, Raham, en hoite hoite hoi fistán baade bodoli ai Ruhang óigiyoi. Maincór muke muke Ruhang óigiyoi. Tóile ze Rahamottún bodoli óiyore Ruhang óiye, Raham lofzó ibá, Raham hoilé e Rahamor bútore ekkán dhoóñr wakeya luwaiya asé, ekkán kissá luwaiya asé. Kissá ki hoilé, 810 Ingrazi ar 988 Ingrazi. Ere bútore e sonor mazé Sondra hándan hoiré uggúa koum accíl Arkanor mazé, Arkanore beci lamba thaim hókumot goijjé. Ei Sondra hándanor raza, ere bútottún uggúa Mahatin Sondra hoiyóre uggúa raza guzoijjé. Mahatin Sondra ei híbar hókumotor thaimor mazé Arob sodor ól, soddiya fanir jaáñs accíl agor zobanat. Ei fanir jaáñs loiyóre sofor gorédde héçe tufanor mazé foriyóre, tufane jaáñsore hóraf gorí félai, baijjai ouzail goi de hoçé Arkanor dhiya Rambere hañsar mazé. Tóile hé jaáñsor mazé beci Arob sodor ókkol accíl. Arobi sodor ókkol hínti jan basaiyóre onoboitta Rambere dhiyar mazé uththíl. Zetór mazé Arkani manúic ókkole deikké, Arkanor mazé ze koum accíl, ze manúic accíl, furana hítara zettó deikké duñri duñri saitó giyé. Te saitó giyé ebar Arobi sodor óle hítara ki hoiyé, "Raham, raham, erham." Yani añára beci musibotot foijjí, añárar ekkana raham goró, tara en hoitó sadde. Tóile Arkani maincé Arobi lofzó iín no buzé, Arkani maincé ki buijjé? Koum iín Raham koum fólla, koum iínor nam Raham fólla híkka buijjé. Tóile héen hoiyóre Arkani manúic ókkole taráre yíantu Raham koum héen hoiyóre dhahá cúru. Te Arobi koum hítarare beci ador doiya goijjé Arkani maincé. Ador doiya dekí Arkanor zaga cúndor de hín dekí, eriyar fárot, zorhái zaga dekí, Arobi manúic hín héçe tágil goi. Tóile e Arobi sodor ókkol ziín tágil goi, hítarar Arobi koumor hálcal dekí, Arkani manúic ókkol itarar din kobul gorá cúru, yani Musolman ówa cúru. Te Arobi koum accíl de hín óite hítarar homoti Arkani manúic ziín Musolman ói giyé goi. Óde 87 bosór baade ei Musolmanor Arobi koumor de Musolman óiye de itarar bosti ókkol házar házar bosti ói giyé goi. Yar baade yó hóde duruttu duruttu Musolman ókkol Arkanor mazé Arkanor cántir hóbor, Arkanor zorháis fárotor hóbor fúni duruttu duruttu Musolman ókkol Arkanor mazé aiccé. Tóile Arkani ze manúic accíl ítara ei Arobi koum iínoré yíantu ki hoitó? Rahami koum héen hoitó. Hítarar fúañti ziín Musolman ói giyé goi fúañti fúañti taráre yó Rahami koum hoó cúru. Ei Rahami koum, Raham lofzó ibá hé zobanor mazé ze cáyer ókkol accíl, ze fondit ókkol accíl Arkanor mazé, hítara cér or uzonolla, fonditor hotár de asé, fondit ókkole hotár uzon banaibálla buli óre Raham lofzó ibáre bout dhoilla hítara estemal goijjé. Raham hoiyé, Ruhang hoiyé, Rusong héen hoiyé, ya Ruang héen hoiyé, Rohingya héen hoiyé, bout dhoilla estemal goijjé, bout dhoilla hotá, bout dhoilla alfaz ókkol yad asé sollil. Ahérottú óiyore Ruhang héndilla de asé nam bou gil goi. Yar baade Rusong yían Arkanor razdán accíl, ziyánore foraiyóre de asé Muruhang ói giyé goi. Muruhang ibá de asé Muru, Lofzó ibá de asé Maga lofzó, cóor, háñ ibá rucóñ, ruháñ ottún aiccé wa. Tóile hotá iín faza hoçé buli hoilé, Tehrike Azadi, Tehrike Azadi, kitab ibár 43 sófa, 44 sófat. E kitab ibár mazé háwala di leikké dé Profesor Habibullah sáfor kitab Ruháingga Zatira Itihánes, híbar de asé 99 sófar mazé hotá iín faza. Yárfore aiyóre 865 Ingrazi óite 835 Ingrazi foijjonto Arkanor dhiya zibá Hentauddi hoór, Rengunor hañsá haiccá, Hentauddir mazé Cék Abdullaye hókumot goijjé dé yián historit faza. Yárbaade Muhammod Hanif, Isa, Amir Hamza, Olongi koum, itará de asé héçe hókumot goijjé dé iín histori kitab ókkolor mazé faza. Hotá yián leikké dé hoçé, Sarzamine Arkan ki Tehrike Azadi kitab ibár 67 sófa. Ibár mazé háwala di ainné dé Tarikhe Arkan ka ek gumshuda bab. Ibár 22 sófar mazé hotá iín faza. Yárbaade 900 Ingrazi, 900 soledde, Ingrazi són 900 soledde, hé thaimot, 900 Ingrazir mazé Arkanor fukor fár zibáre ehón, zibáre Ariyen fár hoitó. E zobanor mazé Rekai Ruma héng hoó zar. Ariyen fár. Híbar fisdake, híbar fukdakot ekkán de asé zagar nam Fagan accíl, ziyánore ehón Poggeng hoór. Ei Poggengor híkkattún kessú manúic Arkanor mazé aiyóre, hoótte 900-ir mazé. Taráre tará Rekaing hoó cúru, añára Rekaing koum héng hoó cúru. Asólor mazé hítarar nam accíl dé Mog. Tóile iín Arkanor mazé Islam zonor 220 bosór baade Mog aiccé dé. Ze Musolman Arkanor mazé 220 bosór age óite asé, híin 3000 bosór age óite héçe abad asé dé híndilla Musolman, Ruáingga Musolman óiye dé, híndilla koum Musolman óiye dé. Tóile húlasa hoitó sailé 3900 foijjonto, 900 bosór foijjonto óiye héçe abadi asé, ze abadittún Musolman, Ruáingga Musolman ókkol óiye. Tóile 3900 bosór óite abadi asé, híndilla Musolman óiye dé, yar baade aiyóre 680-r mazé Mog aiccé dé, yar fore 900 soledde, Ingrazi 900 soledde hé thaimot. Islam dormo Arkanot zai 220 bosór baade óite. Tóile hotá iín faza de hoçé, Mog aiccé dé hotá iín Ostreliyar uggúa Pamela Gutma. 2001-or mazé uggúa kitab lekkíl Pamela. Ibár 59 sófar mazé hotá iín faza. Yar baade aiyóre 957 Ingrazir mazé Arkanor Chandra hándanor ahéri raza Cholahating Chandra zibár nam. Ibá Arkanor Chandra hándanor ahéri raza accíl 957 Ingrazir mazé. Hé hítar uore, Cholahating Chandrar uore Mongolian koume hámla goijjíl. Hámla goríyore Arkanoré lofélail. Lofélaiyore Arkanoré rejistor gorí uggúa Mog, zar nam Amitu hoói nam, hítare rejistor gorí háwala di gorí dil. Kiyólla Mongolian koum loi, Mog koum loi dórmo uggúa, sokol uggúa, taassubi goríyore hókumottán rejistor gorí dil thaim ibár mazé. Toi hotá yiáno leikké dé Ostreliyar Pamela Gutmar kitab, Pamelar 59 sófar mazé. Yar baade 1048 Ingrazir mazé Bormar raza Sulu, ya Arkan alok dec, Borma ekkan alok dec. Bormar raza Sulu, Sulur hókumotor mazé Rahaman Há hoiyóre uggúa Musolman, Paggu ziyán asé híyanor mazé raza accíl. Paggu yián ekkán alok accíl, baki Borma ekkán alok, Arkan ekkán alok. Tóile Bormar mazé Sulu raza, hé thaimor mazé Rahaman Há hoiyóre uggúa Paggur mazé alok raza accíl. Hóde kiyá, Rahaman Há hóde ibá loiyóre, Sulu loiyóre raza ibá accíl bóle. Dudu bái. Hotá yián leikké dé hoçé, Tarikhe Islam Borma wa Arkanor 39 sófar mazé. Harwair kitabor háwala diyé, Harwair 31 sófat. Yar baade aiyóre 1084 Ingrazi. 1084 Ingrazir mazé Arkanot Musolman ókkole bakaida Islami hókumot kaim goijjíl. Hotá yián faza hoçé, Sarzamine Arkan ki Tehrike Azadir 67 sófa, eçe háwala di leikké dé Tarikhe Arkan ka Ek gumsúda baf. Ibár 22 sófa. Yárfore aiyóre 1248 Ingrazi foijjonto Poggan hoódde yián Bormar razdán accíl. Arkan no, Arkan ekkán dec, Borma ekkán alok. Bormar razdán accíl de Poggan. Tóile hé thaimor mazé Borma decór mazé raza accíl de Norasihapoti. Razdán accíl de Poggan, raza accíl de Norasihapoti. Te hé thaimot Kebla Há hoiyóre uggúa musolman raza zibá galebon Tatari koum accíl, yá baáze Turki koum buli hoór. E Kebla Háñye fura Cinoré, fura Cin decóre kobza gorí félail. Tóile híbaye kobza goríbar age Cinor decóre Bormar Norasihapotittún thes di dita foittó. Te ehón zettót fura Cinoré Kebla Háñye kobza gorí félaiyé, agor kanun hísafe, agor hagos fonna hísafe Bormar Norasihapotittún Kebla Háñre ki diya forer? Thes diya forer. Tóile Kebla Háñye Norasihapotittún thes maiggé, thes zettót no de, tóile Cinor Kebla Há razaye 1252 Ingrazir mazé Bormar elaka Yunanoré hári loi félail. Tóile Yunanor gobornor accíl de Cinor torfóttu, Kebla Hár torfóttu Nosruddin, zibá Cinor uzire azomor, uzire azom Soiyod Ajelor fua accíl. Yar baade 1300 Ingrazir mazé Kebla Háñye Cinor 12,000 Turkiya Tatari fous loiyóre Bormar Yunanottún cóhore Poggan cóhor óite Torkomu foijjonto ki gorí félail? Kobza gorí félail. Hotá yián leikké de Tarikhe Islam Borma wo Arkan. Híbar 10 sófa, 83 sófa, 89 sófat. Híbar mazé hawala di leikké de horiyar Soiyod Amir Alir uggúa kitab, History of Saracen, hé hoiyóre. Dui lombor mazé Zi Ahsanor kitab bóle History of the World Chain. Híbar 265 sófat, 268 sófat. Endilla Arthur kitab, R. Fayyaror, híbar 33 sófar mazé. Yar baade Harwai History of Burma kitab, híbar 64 sófa, 67 sófa. Endilla Safarnama Sarmakupu, Safarnama Sarmakupulu. Híbar asé juze awal, foila juz, 101 sófa, 104 sófar mazé, sair sófar hawala loiyóre Tarikh Islam Borma wo Arkan kitab mazé hotá hín leikké. Yar baade 1277 Ingrazir mazé, ziyán Midu hoór, yáni Cuebu, Bormar mazé Cuebu ekkán zaga asé, ziyán de asé Yunanor de Monipur ar Arkanor dormiyanot foijjil, mazé maijja foronor zoriya Kebla Hár sefa salar zibá Nosruddin accíl, híbaye Cuebure yó hári loi félail, ziyán Midu hoór. Etolla hé zagar musolman ókkolore Midu koum buliyóre hoó. Hotá yián leikké de hoçé, Tarikh Islam Borma wo Arkanor 186 sófar mazé hotá hín fa za. Aijja añí historyr part 3ore duror mazé hótom gorír. Tóile ze báiyainde, ze bóinainde e history hín fúnor, gairotor sáte fúniba, fúniyóre hín zeddúr faro heddúr hefazot goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.